habiter, سكن. wohnen, halt, stop, توقف. stehen bleiben, stopp, heure, ساعة. Stunde, hier, البارحة. gestern, homme, رجل. إنسان. Mann, Mensch, hôpital, مستشفى. Spidol, important, مهم. wichtig, impossible, مستحيل. unmöglich, instituteur, معلم. Schulmeister, Herr Lehrer, inutile, غير مجد. unnötig, unnütz, Iran, إيران. Iran, Irak, العراق. Irak, jardin, حديقة. Gerd, joli, جميل. schön, jour, يوم. Dach, juge, قاضي. Richter, jus, عصير. Jus, kilo, كيلو. Kilo, kinésithérapeute, مدلك علاجي. Kine, lampe, قنديل. Lut, lentement, ببطء. Louis, lettre, حرف. رسالة. Buchstab, Brief, livre, كتاب. Buch, lune, قمر. Mond, lycée, ثانوية. Lycée,